Мы так потусили. Ирешеп талашып бөттөк. Беҙ талашманыҡ. Былар талашты бына, Гөлнара талашты, и Альбина талашты. Эйе, саҡ ҡайттым быларҙы кисә. Эйе, башҡа ла белмәйем быларҙы. Мунса яғабыҙ, әйҙә киттек. Кофе эсеп алайыҡ, әйҙә. Мин торҙом да аптырап киттем. Мин что это такое? Мин там таҫтамалдар бында. Былар, оказывается, мин йоҡларға ятҡаным сразу. Былар весь йыйыштырғандар, посуданы йыуғандар. И бына ошолай итеп таҫтамалдар менән өҫтәлде ябып ҡуйғандар. Хәҙер, ҡыҙҙар, һеҙгә бына бульон бешерәм. Бына кисә бульон эшләгән. Ҡыҙҙарҙың итенән. Ҡыҙҙар миңә ҡаҙ алып килгәндәр, тауыҡ алып килгән. Мунса яҡтыҡ уже, дуҫтар. Киттек, давай, өҫтәл артынан тороғоҙ. Былар өҫтәл артына кисә килеп ултырғандар. Һаман да шул урындан тора алмайҙар. Давай, мунсаға, пошли. Собирайтесь. Камераны яндырмаһам, былар тормаҫтар ине. Давай, давай. Весь бөтәһен дә сәйнәп бөтөрҙөк, дуҫтар. Кемдәр бар, кемдәрҙе беләбеҙ, весь сәйнәп бөтөрҙөк. Әйҙә. Мунсала. Мунсала дауам итәбеҙ ти. Тәмле итеп сәйҙәр эсеп, ҡыҙҙар менән мунса төшәбеҙ. Бына мин аларға термоста малиновый сәй эшләнем. Үҙемдең знаменитый малиновый чай. Короче, знаете, что, как делается этот малиновый чай? Ложите малиновое варенье, дольки апельсина, имбирь кусочек, и все это смешиваете и завариваете в термосе. И получается офигительный вкусный чай. Я сейчас в баню хожу только с чаем, а не с пивом. Ныҡ итеп ышҡы, ныҡ итеп. Ой, ну шул ҡәҙәр түгел инде әле. Минең әсәм шулай эшләй. Эйеме? О, вот шәп. Хатта шәп тә. Мочалкам һәйбәт. Эйе, бына шундай мочалкалар Леруала алам. 100 һум. Беҙ ҡунаҡтарға алып ҡуям, ҡунаҡтар потому что мочалкаға йөрөйҙәр. Нимә эшләне? Камераң асылған. А, я һин күренмәйем, мин бында весь һине ҡаптайым, ҡурҡма. Һинең тауышың ғына ишетелә. Бына минең рецепт буйынса тәмле генә сәй эсегеҙ әле мунсала. Ныҡ тәмле генә. Эйе. Заварить итеп өлгөрмәгән, конечно. Был бер емештәр, наверное. А? Емештәр. Әй, емештәрҙе. Альбертты бына килеп тороп класташ ҡыҙҙар маҡтайҙар. Бына ҡыҙҙарға барып миндектәр свежий һатып алып килде. Ҡыҙҙар, только мунса төшөгөҙ тип. Таң тишегенән мунса яҡты. Минең Альбертигы. Ҡалай ирең һәйбәт, Миләүшә, иреңде игәмә тинеләр миңә. Һәйбәт кенә итеп тотон. Йылы тәнеңдә тотон. Йылы тәнеңдә тотон. Теге икәү шап-шоп сабыналар. Минең эҫегә баш ауырый. Шуға мин предбанниктамын. Бер ҙә тирләнем, миңә шул етте. Һин беҙҙе ысын саҡырҙыңмы, юрамал саҡырҙыңмы? Дөрөҫ кенә әйт әле, голая правда. В смысле? Ысын саҡырҙым, бына ҡыҙыҡ инә күптәре. Офигеть. Вот это да. Саҡырмайым ҡабат инде шайтҡасы. Эй, саҡырма ла. Әйҙә, Альбина, ҡайттыҡ. Ҡара әле. Кисәнән бирле шайтҡа. Офигеть. Шаяртабыҙ, шаяртабыҙ. Саҡырып та тормаҫ ине. Беләбеҙ һинең ҡунаҡсыл икәнеңде элек-электән. Элек олатайыңдар өйҙән сығып китһә, уже бөтөн класташтар һинең өйөңдә ине. Әй, гел миндә илай ине, күрә. Ай, олатайҙар китте, әйҙә килегеҙ, хөжә әҙер. Но мин йөрөмәнем инде, конечно. Башҡалар. Йөрөмәнең, Гөлнара, һин? Мин правильный, үҙегеҙ әйтмештәй, уҡытыусы балаһы булдым да. Хәҙер йәлләйһең белән йөрөмәгәнгә. Юҡ, йәлләмәйем, хәҙер догоняю просто. Ә быныһы тик тора алмай. Өйҙә бер туҡталып посуда йыуа, посуда ышҡый. Мунсаға килгән юҡ эште бар табып, бына Золушка булып ултыра. Тик ултыра алмайым. Ҡаныма һеңгән. Бына даже ҡунаҡ килһә лә, әҙәт, өҫтәл артында ултыра алмайым спокойно. Не могу вот. Бер мәл даже бер ҡунаҡ егет килгән, әбәт. Шул беләһең миңә нимә ти? «Миләүшә, ултыр әле, пожалуйста, башым әйләнеп, ҡоҫҡом килә башланы», — ти. Өләсәй шаяртып бөтөргән. Үҙемә үҙем йәнем көйә, мин ял итә белмәйем, Гөлнара. Ул мәктәптә ултырғанда ла уҡыу уйламай тора, аны ҡайтып хәҙер малдарҙың тиҙәген алып, боҡ ҡөрәйем дә тип һөйләй торғайны бит инде. Весь эште мин апара инем дә инде. Эшләйем дә, шунан кискеһен Клубҡа сығып. Клубҡа сығабыҙ, тегеләй итәбеҙ, былай итәбеҙ тип, уже Ҡара, элек-электән пландар ҡороп пландар йәшәгән. ҡора торғайны. Бына Минең день всегда был расписан элек-электән, мәктәптән үк. Альбина, бына һиңә бит яңы мочалка барып алдым. Кисә Леруанан специально барып алдым һиңә мочалка. Мә, йыуын. Альбинаның ҡулы ғына күренә бит. Бына һиңә. Ә мин быны алып ҡайтам. Алып ҡайтырһың. Мочалкаларығыҙҙы алып ҡайтып китегеҙ насчет. Кәрәкмәй миңә. Ҡый булып ятып Ҡый, ҡалмам. Ҡый булып ятып ҡала. Нәмәгә ятып ҡала тағы киләгеҙ. Эйе. Һиңә өр яңы мочалка. Ой, рәхмәт. Мин ултырам таҫтамалыма төрөнөп, һаман да сисенмәй. Быларҙы весь яп яланғас күрҙем, яп яланғас хәбәрҙәрен һөйләттем. Ә үҙем ултырам. Бына, Гөлнара, һиңә тоже шулай итеп блог апар кәрәк. Һин же очень талантливый журналист. Между прочим, дуҫтар, evet, беҙ Гөлнара менән ултырғанда бергә Класста сочинение яҙа инек, бит. Беҙ икебеҙ ярыша инек сочинение яҙғанда. Гөлнара шул тиклем матур сочинение яҙа ине бит. Мин уйлай торғайным, мин матур сочинение итәм тип. Оказывается, Гөлнара минән дә лучшераҡ сочинение иткән. Мин һиңә какой ни идея бирәм минең башы. Знаменитый ни булып китерһең әле, блогер булып китерһең әле. Аҙаҡ миңә реклама эшләһәң, процент бирергә онотма только. Ой. Не, бына даже барып ниҙе төшөрәм? Бөгөн Глава районын төшөрәм тиһең. Бына бөгөн мин Һиңә уже бөтә һинең связьдарың ниндәй, как журналист. Мин уже блогымды башланым. Бөгөн һинең менән эшләп ултырам бит инде. Вот. Әбйәлилдең иң знаменитый йондоҙо бөгөнгө көндә интернет звезда. Интернет звезда. Әбйәлилдәр мине яратмай, между Миләүшә. прочим. Һин һиҙәңме шуны? Мине әбйәлилдәр яратмағанды. Нишләп? Күп әбйәлилдәр мине яратмай. Юҡтыр. Боранғолға барып ҡайтҡандан һуң яратмай. Ой, Алла. Ярай, Боранғолдоң урмандарында мине күмеп китмәгәс, рәхмәт әле. Икмәккә майонез һала башлап ултырған Миләүшә хәҙер икра ашай тинеләр. Әйеме? Шулай тинеләрме? Уҡыманыңмы? Шулай тиҙәрме? Айы. Ну, булды ла шундай. Я күрмәнем мин. Икмәккә майонез ашап ултырған Миләүшә хәҙер икра ашай тинеләр. Бәтәс, инәң башта. Ҡайҙалыр яҙылды шулай. Өйҙәндер. Нимә тип өйҙәдер? Нимә тиҙәр? Эттәр өрә. Эт өрөр. Эт өрөр. Нимә тиҙәр әле? Бүре йөрөр. Бүре йөрөр. Мин бүре микән? Ана, мочалкаларын бер-береһенә бирешәләр. 4 сәғәт мунса төштөләр. Быныһы газировкаһын тотоп алған. Компоттарын тотоп алған да. Нисек мунсашын? Һәйбәт. Өлкән парым. Рәхмәт, вообще. Ҡып-ҡыҙыл ғына булып киткән. Сейә һымаҡ. Минең олатайым әйтмештәй. Ҡып-ҡыҙыл сейә һымаҡ һытылырға торалар. Яндырма әйт, яны. Юҡ, һәйбәт. Бына ҡара, бынау тирән пушистый итеп тора, күрәңме? Айы. Ә хәҙер бына был яғын ҡара. Ага. Күрәңме разница ниндәй? Күрәм, күрәм. Китмәгән. 70 меңгә алғансы, бына ошоно 20 меңгә ал. Мин алдым 70 меңгә. Бына һиңә тиҙ генә. Өс бөртөк сәсеңде махом можно эшләргә. Ҡалай мыҫҡыл итә. Ҡайғырма, минеке лә шулай. Минеке вообще ҡалын ине, бына ҡара хәҙер нисек тороп ҡалды. Һиҙҙеңме минең ҡалын икәнен? Айы. Хәҙер бына юҡ шулай весь ҡойола. Можешь ехать домой, давай. Следующий. Ҡыуҙылар ҡайтты. Альбина, ултырғыс алып кил. Буйым етмәй. Буйым етмәй һиңә. Ултырғыс алып кил. Башҡаларҙы ҡысҡырма, үҫтер. Элек оҙон инде. Ай. Все, второй готов. Дуйте. Дуй. Домой. Ахайна, на, бүкәнеңде алып кит. Едем в гости к моей подписчице. Она мне месяц назад написала: «Милеша апа, я вам для бани, говорит, подарю панно». Я как раз сидела, снимала сторисы, что хочу можжевельниковое панно. Я, говорит, вам подарю панно из трав. Вы, говорит, можете его повесить, говорит, в баню, говорит, и от них будет исходить такой аромат. А я же обычно подарки не принимаю. Я отказалась. Я говорю: «Нет, спасибо, не надо», говорю. А она мне пишет, не пишет, говорит: «Милеша апа, я, говорит, от всей души хочу вам подарить», говорит. Как-то мне тоже неудобно стало. Я говорю: «Ладно, я, говорю, приму ваше панно», говорю. Только, говорю, я не знаю, когда я его смогу забрать. Месяц назад мы с ней договорились, потом 2 недели назад, неделю назад. И все никак не получалось вот до нее доехать, потому что все никак времени не было. А эта девчонка такая молодец, прям терпеливо меня ждала. Она каждый, даже и не навязчивая такая молодец, такая в неделю один раз: «Милеша апа, вы еще не освободились, Милеша апа, вы еще не освободились». И мне прям так жалко ее стало, прям так неудобно. Короче, тут в городе шастаю, друзья. Приехала к своей подписчице. Она, короче, какие-то штучки для бани мне хочет подарить. Я за подарком приехала, короче говоря. Мин күстәнәс алмаған, мне так неудобно вообще. Миңә сәй әҙерләйҙәр. Мин даже, честно говоря, исемен дә онотҡанмын әле. Лариса. Ой, прикиньте, килеп ингән дә ти сәй эсергә йөрөй ти. Исемен белмәй ти. Вот так бывает, дуҫтар. Вот я могу вот так взять и резко заявиться в гости подписчиктарға. Нифига себе, Лариса, бында ҡарағыҙ, ниндәй ҡыҙыҡ буяҙыр. Үҙегеҙ эшләнегеҙме? А был нимәкәй ул? Рулет. Тоже сами Вишня приготовили? белән. Әйе, конечно. Ух ты. Рәхмәт, Дәүләт. Вот наглый ты, килеп ултырған да ты. Сразу ашай башлаған ты. Минуту назад не знала, говорит, как зовут ты. Села и такая начала есть ты. Конечно. Ҡалай тәмле, Лариса. Бешерҙем. Күрҙегеҙме? Миңә тип бешерҙе. Как вкусно, офигеть. Деревенский. Бәрәңге белән ни белән. Мин давно эшләгәнем юҡ. Ой, твоя мама очень вкусно печет. Это как делать рулет? Ой, вообще легкие, нитермен ебәрәм рецептын. Мин каналға нитәм выкладываю рецепты. Вообще легкие, не блинчик ты ҙур итеп лист бешерәһең дә, и просто шуны заворачиваешь крем белән. А крем творожный сыр просто ни белән пудра белән мешаешь. А начинку можно любой, мин теге вишняны нитеп ҡуйҙым косточкаларынан алып. И шуны просто нитәм дә увариваю әҙ генә. И все. Булды. Можно разные начинки делать вообще, что есть. Тетям вообще даже мясной начинка эшләп ҡараным ти. Тоже тәмле була. И фарш ниттем дә ти. Эсенә дә. И тоже тәмле булды ти. Ҡалай тәмле булған варенье. Короче, дуҫтар, хәҙер мин һеҙгә очень прикольный рецепт Ларисы варенье покажу, и Лариса сама расскажет. Бына ҡарағыҙ әле. Вот это вот ҡайын еләгенән варенье со сгущенкой, прикиньте. Вот, камера не передает, конечно, вот как он выглядит, но очень интересно выглядит. И ныҡ тәмле самое главное. Лариса, һөйләп бир әле, нисек Ничего рецепт? Не надо, свежие ҡайын еләген собираете, да, промываете, и потом обычную сгущенку в основном карламанской смешиваете и замораживаете. В любой момент. Обязательно замороженный надо, да? Нет, просто свежий көйөнсә долго же не хранится. Вот, свежий көйөнсә былай ашайбыҙ, а потом ҡалғандарын замораживать итеп ҡуябыҙ да. И, соответственно, ты, когда надо, вот так взял, вытащил, и все, готово. Кстати, как мороженое на вкус. Да. Блендер итеп, мороженое итеп тә замораживают. А. Блендер аша эшләсә. Прикиньте, блендер итеп как мороженое можно Да. замораживать. Очень И вкусный, клубнику между так делаем, и прочим. с клубничкой. Это какой-то бер странный туңған нәмә ҡуйған был өҫтәлгә тием. Потом думаю, дай-ка попробуем. Мин варенье хотела, бына ошолай, дуҫтар. Очень вкусно. Очень интересный вкус. Самое главное, легкий. Рецепт очень вкусный. Да. М-м-м. Ой, там на. Такой сладкий кислый, да? А именно, что когда замораживаешь, ягоды всегда кислинку дают. Даже клубника на замораживаешь, была ведь клубника сладкая, а когда Ай-яй-яй. заморозишь, она размораживаешь, она кислый становится. Вот я мне бешереп, как можно шуны ашамаҫҡа? Не, бына шулай итеп мин тоже Азалияны һимертеп бөтөрҙөм. Көнө-төнө выпечка бешереп. Я же каждый день пекла. Да, аша килә, свежий ғына килтереп сығараһың. Бәлеш, пирог, ҡоймаҡ, пирожки. Әни көнө тоже ҡайтһаң шулай теге мин диета, әни прям старается инде особо бешермәҫкә. А так тоже теге до первое время ты ҡайтаһың, уф, ладно инде, әҙ генә ҡоймаҡ. Ай-яй-яй. Ладно инде, свежий ипи. Ни инде, ладно инде. Ай, ладно, ладно, тип Ладно, ашап тип, һимереп әй, потом көнөнә анда какой там теге норма 1500 калориймы, беҙ анда 5000 калорий. Короче, дуҫтар, ҡарағыҙ әле, бында Лариса не только мине ашатты, үтә, прикиньте, ул еще миңә күстәнәскә бында ҡарағыҙ әле, күпме миңә контейнерҙан һалған. Бына бында, короче, рулет вкусненький, да, бында ҡыҫтыбый. Я же, Лариса, не верну контейнеры, как мои родственники. Господи, не, һәр контейнер ваҡыты. И даже варенье. Да, ошоды. Саҡырығыҙ мине ҡунаҡҡа, дуҫтар, контейнерҙарығыҙҙы әҙерләп ҡуйығыҙ. Мин обязательно киләм һеҙгә ҡунаҡҡа. Блин, Лариса, мне неудобно. Да не, вы чё, Да ну господи, как ты не это? такое, контейнеры сейчас в наше время не факт, что ли, стоит, блин. Вот, прикиньте, контейнер хаҡ тормай, а мин бөтөн родственниктарҙа эҙләйем. Где мои контейнеры? Тип, потому что китәләр ҙә, и Аллаһ әкбәр шул контейнерҙарҙы. Оноталар. Я тогда буду чаще заезжать, Лариса. А то килмәй йөрөгән булам, я буду чаще заезжать. Может быть, наконец-то вот килешься, Да. столько уговаривала приехать. Опа, рәхмәт инде, Наконец-то. Лариса. А, у меня же этот есть, вы же варенье любите, мне малиновое. Ох, еще и малиновое варенье прям только. Вот у меня, видите, и клубнику я замораживаю. Не. Ҡалай бит аккуратно ғына итеп һалып Клубника тоже, ҡуйған. видите? Да. Именно малина тоже шла там. Малина Ну, просто... У Ларисы точно перфекционист, блин. Да. У меня такого порядка нет в морозильнике. Анда, как у меня мама говорит, ит менән варенье бергә ята, весь ҡушылған. Нет, у меня все по порядку. Мин яратмайым, когда беспорядок. Да? У меня даже расписано. Офигеть, ҡарағыҙ әле. Для супа. Был нимәкәй? Полуфабрикат. Полуфабрикат. Рубленное мясо, О, курицы, фарш. боже, дуҫтар. Стейки отдельно каждый, мешать своем, иначе Ой, не будет. Стейки для рыбы отдельно вещь. Ҡарағыҙ, дуҫтар, это в баню. Лариса үҙ ҡулдары менән эшләгән. 14 трав. Блин, такой запах, Лариса. А в бане какой, представьте себе, будет. Аромат прям Блин, настоящий. Вообще так вкусно. А это, Настоящий ауылдан йыйылған полевые все, они натуральные. А это В как, как лесу. Ты делаешь это все? Я взяла вот эти два Ну? не, дерева в этом, в лесу. А я- Нарубила и сучок на. Ҡара әле, мне кажется, ты неправильно учишься, блин. Не на Нам- Я тоже думаю, мне кажется, вот һин өйөңдә лә посмотрела же, как ремонт теге, вот это вот так я сделала, вот это вот так. У тебя вот этот дизайнерские такие эти есть, замашки Ну, у такие. меня, ты Ты не слышала, задумывалась, но- да, об этом? Нет, насчет дизайнера я не задумывалась как-то, не знаю. Это же тоже чертить, я такое не особо Да? люблю чертить, сидеть, А, такая, рисовать. Я люблю придумывать, но сидеть это чертить нет. Блин, такой запах, такая красота. Это, дуҫтар, в баню. Вот, прикиньте, вот ошондай панно, панно тип аталамы ул? Пано, пано. Панно бына Лариса үҙ ҡулдары менән эшләй, представляете? И вот такой вот в баню можно повесить. Мне кажется, это не только в баню, вот это летний домикка можно. Хоть Вот этот куда, гостевой короче. Домикка можно Ну, повесить. Вообще в бане то, что ты пар, блин, не те, да, и эти Да? травы, и все ты не те, Ага. и это же полезно, ты дышишь, Ай-яй-яй-яй. ингаляция. Тут еще у меня особенным, видите, не добавила макиалю. Әрем? Әрем, әрем. Ай-яй-яй. Әрем очень полезная для профилактики дыхательной системы, именно бронхиты, пневмонии, всего вот этого. Да Он я же не белмәгән нәмәң юҡ, Лариса, блин, ай. Что ты умеешь-то, все знаешь, Мама, блин. Подружка собирала, да, белгес. Блин, белгес, блин. Аның ҡыҙҙары говорит, Википедия, блин. Вот мин дә әйтәм, мин үҙемде уже тупой һымаҡ күрә башланым. Лариса эргәһендә, я на фоне Ларисы кажусь какой-то тупой, блин. Блин, Просто интересно, прикольно. ты, когда интересуешься, ты Это что, твое хобби или что это? Хобби просто, я просто увидела у одной девочки, она говорит, на Вайлдберрисе есть такие, ты ҡараным, да, потом думаю, дай-ка видео посмотрю, как собирается. Попробовала, он там вообще легко. А я в деревне как раз была, пошла травы собрала, да, попробовала, собрала, 40 минут обошлось ты собрать его. Думаю, а что бы не собрать в баню к себе, я собрала. Конечно. И такой, Да блин, вообще ҡарағыҙ әле, бынауын ашаған, эскән ти, бынауын алған ти, еще панноны бүләккә алған ти. Альберт, давай сыҡ. Давай сыҡ такая. Альберт, бына ҡара, Лариса менән таныш. Сам Лариса. Альберт, ҡара әле бына, ниндәй Лариса панно беҙгә мунсаға эшләгән. Ты понюхай его. Вообще круто, да? Ипләп ҡуйылтаһың. Матур ғына итеп. Нормально, нормально, ты какой ниләре бар, они же привязаны каждый. Эти венки делаю. А. Новогодние, из шишек Блин, делаю. сделай меня на Новый год. Сделай. Был теге обнаглел ти. Бер панно алғанда ти хәҙер сделай на Новый год тип әйтә ти. Өйҙә бар бит ул готовый, бери. На Нет, Новый не, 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 не надо, не надо. Неудобно мне. Я у тебя куплю лучше. Я куплю, больше это в дар не буду брать, мне вообще неудобно. Мне так стыдно, дуҫтар. Блин. Ҡара, Альберт миңә күпме бында ни күстәнәс бирҙе. Бына һин инмәгәнһең, һиңә Лариса бирҙе бында тортик, тәмле генә рулет, ҡыҫтыбый. Прикинь? Лариса, ҙур рәхмәт. Мне так неудобно. Да нет, ты вообще. чё? Мне наоборот, я буду рада, что вы будете пользоваться. Сторисларҙа буду видеть, что Да. они там висит. Ҡайтҡас та элеп ҡуябыҙ Минең мунсаға. Кусочегом будет. Можжевельник там, смотри, этот лучше, блин, пахнет. Тут получается фигня, что ли, какая-то, блин. Прямо этот машинаға, в машине прямо запах распространился, вот это вот панно, видите? Так вкусно пахнет. Вот интересно, вот только не спросили, надолго, интересно, вот это хватает? Или ҡойолоп бөтә микән ул? Что он делает, интересно? А? Кипкән була, Да? Вообще такой аромат, вы даже представить не можете. В машине прямо сидишь, да, как будто это в лесу ходишь. А я в лесу түгел, бесәндә йөрөгән һымаҡ. На сенокосе как будто вот такой запах стоит. Альбина, һиңә ҙур кейемдәр кәрәкме? Ҙур размер. Минең кейемдәрҙе кейәм. Минең кейемдәр өпөр яңы, между прочим. Хәҙер показ мод будет. Бына ошонда ҡуям. О, бына унда Альбина һиңә хәтәр шәп нәмә буласаҡ хәҙер. Бына һин йәшел төҫкә яратам. О, ҡара һин, Альбина, вообще килешә. Быныһын ал, эй, өр яңы. Альбина әйҙә. Нисә бара өйҙән ҡайтып барам, нифига себе. Ҡайтам. Нисә ҡайтам ти. Ауылда шулай әйтәләр. А ҡайтһаң, нисә? Айырым ҡалам был яҡҡа. Я, был һиңә бармай ул. Был хаш, был гамаш хоккеисттарҙыҡы, һиңә бармай. Хоккей уйна. Ауылда шулай кейеп сыҡҡан еще. Эй, не, аяҡҡа барһың ошо. Әбейҙәр әйҙә һине ләстет әйҙә һәм дә Ауыл Видео алмай ынсыйҙар. Мгм. Дурак любит красоту. Ух ты. Нифига һин бер бай бисәгә әйләндең дә улай. Настоящий байбисә быны ҡарағыҙ. Это коллекция БД, между прочим. Хәҙер еще пакетик. Подожди. Бында еще бар. Альбина, еще надо кейеп ҡараманы. Ал әле, пожалуйста. Ҡайҙа итеп Кимерһәм, чтобы кире биргән. Хәҙер ошондай дубленкалар в моде, между прочим. Ҡарай, беҙ Альбина бер размер булғанбыҙ, оказывается. Так, бына еще бер куртка кейҙе. Беҙ Сүткән башына кейҙе. Хәҙер пакет табам. Только мусор тип ташлап китмә. Был тоҡ менән беҙҙе алып ҡайтһалар ярар ине. Урын булмаһа, Альбина, весь ҡатлап кейендерәбеҙ һине. Һеҙгә күстәнәс бирмәнем дә, ҡыҙҙар. Альбинаға та ярай бирҙем, ә, не, Гөлнараға бер нәмә лә булманы. Миңә бер нәмә кәрәкмәй, мин ашаным. Ашаным. Сейчас мама опять зайдет в гардеробную смотреть свои прибамбасы, что у нее там есть. А у меня тут много чего есть. Она всегда туда заходит. Минең даже вино бар бында. Так, ҡыҙҙар, а, Альбина, эй, Гөлнара, мин бит һиңә бер нәмә бирмәнем минең башы. Гөлнара, Давай. һинең нисәнсе размер? Мама нашла что. Ой, аллаяҡ минең. 42-46. Велюровый костюм бар. Һиңә. Так, подожди. Давай тиҙ генә хәҙер, был нисәнсе размер? МК, графит. Әйҙә тиҙ генә мә кейеп ҡарала. Минеке һымаҡ теге костюмы. Әйе, мә. Тиҙ генә кейеп ҡарала. Нимә оят менән башы? Оят тиһә, тиҙ генә кейеп ҡара. Биргәндә ал ҡара, рәхмәт әйтер урынына. Рәхмәт, рәхмәт. Алып ҡайттым, һеҙ кеймәйенсә алып ҡайттым. Я, ҡыйһа ғына алып ҡайт. Кеймәһәң мин һиңә бирмәйем. Ҡая. Аҫты. Мә аҫтың кей, юлға кейеп ҡайтаңмы әллә? Кеше юлға күлмәк кейеп йөрөй что ли инәң Я, башы? мин шулай уңайлы мин күлмәктә өйрәнгән ғүмер буйы йөрөп. А подожди, ғүмер буйы күлмәктә йөрөп өйрәнгәнһең. А, костюм ярай кейерем. Кеймәһәң бирмәйем. Мин ҡая. Ана. Матур ғына. О, ҡара, һинең төҫтәй голубой. Йылы тәнеңдә булһын. Вот хәҙер мин как раз реклама эшләп китәм. Дуҫтар, покупайте вот такие велюровые костюмчики. Бының эсендә От БД, между прочим, очень качественный. Да. В качественный велюр. 2% хлопок, 20% полиэстер. Бына ҡарағыҙ, как сидит на моей однокласснице Гульнаре. Сразу же йәшәртә был костюмдар, понимаете? Как только вы одеваете велюровый костюм от БД, сразу йәшәреп китә. Бына Гульнара минус 10 лет булды. Так что йәшәрергә хотите, хотите выглядеть молодо, красиво, не потеть, не теге, өшөмәҫкә, покупайте, ссылку оставила. Ой, Алла. Вот инде реклама эшләр. Реклама эшләр. Ой, уңайһыҙ, Миләүшә. Нимә уңайһыҙ? Ҡунаҡ булғанда иш. Ярай, был тыуған көнөңә һиңә. 8 мартҡа тыуған көнгә, яңы йылға. Ғүмер буйы кейгән һайын мине иҫтә чтобы. Төҫтәре вообще шикардосный. Есть голубой, розовый, изумрудный, графитовый. Әйе, бына Альбинаға мин графитовый подарок иткәйнем. Изумрудный. Әй, изумрудный. Әйе, точно. Кейә бирәйемме? Рәхмәт инде, әйе, кейәм, постоянно кейәм. Йылы тәнеңдә тотма. Ярай, ҙур рәхмәт, Миләүшә. Шулай мул булды был. Бушҡа ғына дәрестәреңде күрһәтмәгән икән, бына хаҡын ғүмер буйы түләй. Вот, ата, потому что мин за счет нее хорошо училась, списывала у нее постоянно. Вот расплачиваюсь костюмчиками теперь. Ай, костюмчик менән генә булмай инде, еще бер өй подарок. Ҡара, обнаглел. По еще, Пакет менән килгәндәр тоҡ менән ҡайта. Килеп йөрөгөҙ. Давайте, һеҙгә рәхмәт. Вот насип булғас, бында ла килеп еттек. Аллаға шөкөр. Эх, тегендә урын булһа ярар теге егеттәй. Давай, пока, давай. Ҙур рәхмәт, яме, ҙур рәхмәт, Аллаға шөкөр. Мочалкаларығыҙҙы алдығыҙмы? Бергә инеп ҡайтам, ә? Мочалкаларығыҙҙы алдығыҙмы? Алдыҡ. Все, давай, пока. Беренәгеҙ ҙә ҡалмаң, кире ҡайтып бермәгеҙ. Әйе. Вот и все. Ҡайтып киттеләр ҡыҙҙар. Аллаға шөкөр. Аллаға шөкөр тип әйтә. Юҡ инде мин уларға тағын бер көн ҡалығыҙ тигәйнем, ҡалманылар бит. Шул ҡәҙәр матур итеп ҡунаҡ булдыҡ, серләштек, йәш саҡтарҙы иҫләнек, прямо от души ял иттек на самом деле. Мин прям так хотела, конечно, чтоб күберәк ҡыҙҙар килһендәр, но килә алманылар ҡайһы бер ҡыҙҙар. Вообще хотела бөтөн классташ ҡыҙҙарҙы йыйырға, но это летом инде, Алла бирһә.